ongekhoyo kule nkundla ngelihle igama lenkosi molweni. Ndithunywe incwadi kaJeremiya 8. Isahluko samashumi amabini anesibili. Amen. Ndithunywe esasahluko. Kwathiwa kwincwadi kaJeremiya wesibhozo kuchapter 22. Ndiyithanda kakhulu xa ndiyifunda kuleya version kuthiwa ngundikhoyo. Ngumbuzo lo upha ku-22. Oqala umbuzo uthi akukho gqirha na eGileyadi. Owesibili umbuzo uthi akukho yeza na eGileyadi. Ogqibela uthi kungani na abantu bakokwethu bangabotshwa. Ndithunywe loo nto. Haleluya. Andani noba ibandla liyandivana. Andithunywanga ngenye into. Andithunywanga uba ndizoshumayela. Andisosithethi sosuku. Kuthiwe nje akukho yeza eGileyadi. Akukho gqirha nakhona. Uba iyeza likhona eGileyadi, uba igqirha likhona eGileyadi, kungani bengabotshwa ukwaphuka kwabantu bakokwethu? Ndilapha ndithunywe okokuba ndizobopha ndiphendule le mibuzo ingasentla. Impendulo yam ithi likhona iyeza eGileyadi. Iyeza eliseGileyadi ligazi lemfana uYesu Kristu. Likhona igqirha eGileyadi. Igqirha elikhoyo eGileyadi nguYesu Kristu waseNazaretha. Kulo wesithathu impendulo yam ithi akukho sizathu abantu bakokwethu bangabotshwa ukuphuka kwabo. Ndiza kunila usapho nakuba umkhulu umlambo. Ndiza kunila usapho nakuba umkhulu uRhudulu isihlobo nezizalamane. Ndinikwa amazwi kaMateyu, Matthew chapter 14. Ngesahluko samashumi amabini anesixhenxe. Wathetha ke kwa oko uYesu kubo wathi, yomelelani ndim, musani ngoyika. Ndizana lo mazwi uba benza kweleka, benzawuya kumashumi amathathu anesibini. Apho athi bakungena emkhombeni wadamba umoya. Ndizonixelela ngokuba kusemva kwa-birthday kaHerode xa bekumnandi ebhodwe kwaHerode yayingqungqa intombi kaHerode yathi yangqungqa wathi ukumkani ntelinto. Wathi uSalome yima kumkani ndisaya kumama. Wathi unina cela intloko kaJohn ize kuwe nge-3. Ukusemva kweso siganeko uthi umbhali emva kokuba abafundi besukile bavudaba lukaJohane okokuba unqunyulwe intloko, behla bapheka kuYesu, bafika kuye bathi, Yesu, uJohane lowa nisiyana ngenyanga yesithandathu uzalwa, lowa wake waxhuma isisu nisesiswini konyoko. Bathi unqunyulwe intloko kuHerode. Ude wasuka uYesu kwa oko wathatha ingubo zakhe wesuka apho wabheka kumhlaba waseGalili. Incwadi kaThixo awufika phezu kolwandle olubizwa ngokuba yiGenesarethe. Wemapha uYesu phezu kolwandle lwaseGalili iGenesarethe. Wathi awumapho wabona okokuba naba bantu waya kwisihlwele. Wathi awugqiba uthetha nesihlwele wasidlisa
inhlanzi ezaziphethwe inkwenkwe. Incwadi kaThixo kwakunenkwenkwe apha mani iphumela phakathi kwamadoda amakhulu. Yabona ke xa uphumela apha phakathi kwethu simane sikwehla xa ungayinxibanga le. Yintoni ufuna ntoni phakathi kwabantu abakhulu? Kukude kubekho nevolontiya elisuka pha elizongandana ngawe. Yintoni ubuphinzisa phakathi kwabantu abakhulu? Suka ithi le nkwenkwe ilandela uYesu. Baba yehla apha endleleni bamantashe alamba amadoda bathi wawulanjwa babheka uYesu. Yesu isihlwele silambile. Kwathiwa akho ndawo bazawufumana kuyo ukutya. Ndiza kuni lusapho lasekhaya yomelelani ngini. Yahlala le nkwenkwe yomelela apha emva koYesu. Bathe xa bejonga kwakwindoda elapha ecaleni kwale nkwenkwe kanti ibangathi le nkwenkwe xa ivule isikhafu ijonge gqibeni mani igxeleza le ndoda yaphakamisa de hayi ikhona inkwenkwe lesikhaftini kodwa zizilayo zithathu azizufanele. Wathi uYesu lethani kum. Yathi la nkwenkwe ibiseqali kwale nkwenkwe. Wathi lo tata awubona ngoba siyakuyesu wafaka isandla wafuna isilayi sishiyeke kuye. Wathi uthi uYesu lethani kum. Akabonga uJesu. Kunabantu abangcamayo ufaka isandla kuthiwa sadluliswa